jotono sio tini ang cengkru kamio obahai ke jora kok sanani jora man bagai yang belai ke hambai mario puilano cengkru ni je bumungai je kami sengjak mani sakno je hamjak mani mari obose belai ke nangkuk mani kok seng kahamang namo sungu tini oro tini tim belai knato belai nang mani o jorao dia wansuk bagian kai sini do pawo oba hai kai bai gedal jag yang ga seng o tim no seng seina sinang ya dia ba seng tini o tim no seng tui se seng kok salanya ni nei seng oro seijak belai kai seng abo talika hamya ni pa namano seng kaham tumung jotto kaham meningkai sijak nukjak kai seng o tim no tui seng oro salani sinang ya drugs no tui abo belai ke saya kelayu road safety no kai ta to kok kri ai phana seng sini o jorana nai seng tini o no tui seng salanya ni matangka ang awani bagai tini o jora sini bagai belai kaham seng puila sakna hamjagai sakni kaham nai thangkai amchai ni kaham nai thangkai seng kaisa tei kaisa suwana ni okok se angkai nangjago sawi tongai rok nang tini sanani musungo phaidi norok ni o samang ya karei kaham lamao himnani bagai ang tini yang rok tas ningan no koyo tei norok ni ma baboni ngai ang tini norok no koihoro norok ni ma baboni ngai bo nini ama babu nini kami yang saya ini kising song norok ni bagai sini dopani norok besek khas sajagai tongkana abo norok wanso biladi sini o dopa o jarawaseng kaham kai sini dopana seng kusugon tisana nangai nengang kha kupur bai kha kual bai dopana kaham kai kusugon talang kai seng sini dopa tewa nai thokang nai tai jotto nai tongai jotto tapo pohorang norok no khaksang ma jibai hamjak ma ya paro norok ni hamjak ma seng nango sini tini o Cup Badminton Tournament 2024 ni cengai jadi jak mani norok ni suri mani norok ni hamjak ma seng nango norok sunno support kai gai seng tewa kaham gai seng mathang manai tei norok ni thani ang tini ani yamrok class dengan kogrio last year ni sini thangnai bisini sini seng yamrok class football tournament mathang tongo o bisio bo thangnai bisio mathang mani selai tei lo kebang seng kebang ma tripranai am saya seng mathang nai norok ni suba sunango aboni bagai tini thangmani bising tei seng kebang ma sini kising ngung kai mano ni besak seng kaham gai tuai mano aboni bagai seng phaidi sini dopano sini kami am saina seng sini kaham wansuk ma bai sini tomong kaham bai kai seng naithok kai pisai talangan nai seng tini sing seng kogriwana tini ang tesuk no kok sasinai sini jorabo seng malia gasuk kok sai no ang ani kok no matha krika